Ching cheap weekly round up clear tu zong te chi bai vek ule tunkar chunga ching chi pa thi thleng sang ilau clear hawang u apuang tu mai kallanun puya jumble sale nei ni som priat mat sang ni som ni panga thole ni khan y section yma veng hum da chuan sum tuak nan jumble sale an nei an thal bang hi nula lal siam thari bethel lunglai district missionary a om hne na an thon phei bok ani Watson committee nei ni somni pakhat mat sang ni somni panga zir top zan khan VC House a Watson committee nei ania Watson committee ti len le committee member ruat bel chungchang soi hau ani Watson committee hnuai hian tui committee le sanitation committee din ngal ani bok tui committee suai tu te chairman Pukel Sang Zwala secretary Tangwal Deni Rem Ruata treasurer Pilal Choi Moi Sanitation Committee suai tu te Chairman Pulal Muakliana Secretary Pungur Chuan Moya Treasurer Nula Ming Thanzawite anni Section Natlang ni somni pakhat mat sang ni somni panga zir top ni khan y section yma vek hun ta chuan an section huam chunga zuang tui khur chu siam tha in an hatlanga member som thum vel an thok chuak thein in thu kan dong Sir Chief DC office lam atangin adar boipui tu te an local ni somni pakhat le ni march sang ni somni panga khan Chingchip community hall a Sir Chief district office atangin adar biometric update turin staff pani an local additional DC Sir Chief in ni som pathum mar sang ni somni panga thual o chu to angin ration card EKYC awanga kutne mu thalai thei lo tam tak an om awang le tun ta chunga ration card eng le pol te tan EKYC ti vek tur ani boxi awangin thingtlangalma omde tan ul samjok nan ti in adar operator te Sir Chief district mun sanga tuna hian an ve chuak meka operator te jin na mun turpo action plan fel pai taksiam ani Chingchip action plan waya hian Chingchip le molpui Chingchip ba ka muntha khobel bukangkon waltu le thentlang khuate omin adar biometric update hi kalpui ania mi puiten an chortang kai hle ni in thu kandong ILP check ni somni pakhat mat sang ni somni panga zir top zan khan vengun huam chunga vain hatuka omte ILP check ania branch yme foi tu ten ILP hi an check ani tui chungchanga DC hawa meeting turson ani ni somni pakhat mat sang ni somni panga chonudar khat a DC office meeting hall Sir Chief pa nei tura ruaman waltu le Chingchip te tui chungchanga an boina kal zel awanga Sir Chief DC hawa waltu le Chingchip lam joint VC le YMA veve te baka Chingchip thlai ai o te atangin meeting tura thu chu avek to chu rokolna oma wangin kar le thotan ni somni pali mar sang ni somni panga a hian meeting hi son ani ta jok ani meeting a hian waltu le Chingchip khotlang roi tu te baka hian heng additional DC sub divisional officer sadar executive engineer PhD Sir Chief Watson division Additional Superintendent of Police Sir Chief District Officer in charge Sir Chief Police Station tepo meeting a hian tel tura rin anni Sothing auction Mizoram Sarkar in MAMP kaltlanga sothing ala khol sa te chu auction manga tiral mek zel ania Chingchip SCC a po stock sa quintal zakwa somnga borvel a om towa heng stock sa te sum dong le company sang ten lain ni somni pani mar sang ni somni panga indin ni khan Mizorama khosret somni pakwa atanga sothing secondary collection center SCC somni paruk singami Chingchip secondary collection center SCC a stoksa posal chu ani he huna hian Chingchip SCC manager pu James Tlan thlanga kai suina hnuaya stoksa te buka sal chu ani in society lama swai tu te pu Jerome BT zawale pu Henry R Call nuna te baka Chingchip SCC a coordinator nulamal som tuangite Project Director Dr. Lal Than Tluang atele Agriculture Department lam atangin puwandal nget kol ni ten an toy ombok ani Geo signal omlo awangin geo mang tu ten har san an tok nin hi vel chungot Chingchip ba geo signal omlo awangin geo mang tu ten har san an toka geo signal hi technical fault a awangin signal om theilawa geo lam how tu ten signal thatlo thu an don vele boipui ngalin ni somni pani chundar khat borvel atang khan pangai takin ahman le thei ani branch YMA roi tu te an hatlang
นิสมนิปนิมาสังนิสมนิปังอาอินทรินนีคานจิงชีเวงไลบรันส์วยเมฟอยตูตะจูวยเมคอมมิตี้รูมไวเซียมินอันหัดลางตุยกงเชียเซียมนิสมปนิมาสังนิสมนิปังอานิลายนีคานตุยกงเชียอินเฮมินีอัตังเฮียนอัชไลซอนจันงาลอันนี้ยานิขตาเฮียนมีปังอาอัตังอาสมเตโถสวทินอันนี้นิเรียดนีอินอัชไลฮีหมูอันนี้ยาวอลตุรัมชุงอาตุยกงเชียฮีหมูนีอินเสียมทัดเลงาลอันนี้นิสมนิปกัดละทุมมาสังนิสมนิปังอาจานคานเชลอินนิสมนิปนิมาสังนิสมนิปังอาอินรินนีคานตุยปูมีปทุมเต็นอัชไลฮีอันเสียมทัดเลงาลอันนี้ตินนิสมนิปนิเวคคานเฮลิปัดบุลาเต็งกิไปมวลปุยชิงชีบลำเนนาอันในสันเทนานชิงชีบลำวีซีเตเฮียนอันบวยปุยเลงาละวัดสันคอมมิตี้หน่วยยาตุยคอมมิตี้เชร์แมนปุกเกลสังโซลเฮนรังาทุกันดอนดานินตุนนายตุยกงเชียเสียมนะฮีมอเตอร์มันเตลลาวินเจงสิงรูบอร์เวลนี่ทุกันดงชิงชีพีตุยฮาร์สันนักคูอันอีวางินตุยกงอาเชียจางเฮียนกดลางช่วยตูเตอันบวยถินเลอันนี้เบงสไตรค์เลดอนเรานิสมนิปลีเลนิงามาร์สังนิสมนิปังอาจุงาเบงสไตรค์ตูรารัวมันจูดิมันเตติโลดลินเดมาลักงาตูรันอิตากะวางินเบงสไตรค์คีทุเลอันนี้ All India Regional Rural Bank Employees Association in Until Put Parukle UFBU Til Put Paruk te awanga India rampum huwa par mars ni somni palile ni nga sang ni somni panga bank strike an nei tur thu hi lauti chuak to ma se Until Put te ti lotlin le mala nga tur ni ta ka bang hian Mizoram Rural Bank chingchi branch te po in bank strike hi an kalpui don talo ani customer te tan bank adole thei don ani tim puite min riat ti rani MRB chingri branch a hian thoktu paruk ommekin branch manager pakhat assistant manager pakhat office assistant pani casual worker pakhat le FI pakhat an oma MRB chingchi branch a hian thoktu paruk ommekin branch manager pakhat assistant manager pakhat office assistant pani casual worker pakhat le FI pakhat ommekin MRB chingchi pian khoparuk chingchi thentlang waltu muntra khobele bukang konte akhwam ani in fiam lam chanchin serchipa khelmek MFA Inter District Junior Boys Football Championship a serchip district ION chingchi player pathuman tel March ni som pakwa ni lai ni khan MFA Inter District Junior Boys Football Championship sangni som ni palitanga sangni som ni panga chu serchipa kheltan ania serchip district khian an match ma sabera champhai DFA laka tloman pum phel thei rama in khel mudam taka thi in ai ne tok in ena thleng tu serchip under 15 team mian champion lai champhai laka bul an tran thalawa goal chuam ma so ka an tang champai tan hian ar zonun fela chuan mit som pasarina ma hruina goal athun sipur ma so ka tang ma se serchip in an mi khwal an nor na wiawa goal thum ngot an thun zon serchip tan hian lal thafam ki ma chuan mit som ni pangana goal thunin an sipur asuta Ansipur ansut nu in serchip district player lalpek sanga changte chingchip chuan goal ni athun zona serchip in 3-1 in man hruai leta champion lai laka an chak teu hle nu fual sok an ni rang nu in champai in atop an kha thave thung champai tan hian thom sang lena chuan mit somruk pathum na goal thunin ansipur asut then hun panga ya ansipur an sut zo theilo nu in alal hruai tluanga chuan hun pek bel minute thuma goal poimo tak athuna Ansipur asu jawa serchip le champhai DFA te hian point khat ve an huzuita ani MFA Inter District Junior Boys Football Championship sangni somni pali tanga sangni somni panga hian champion tumin district som pakhat anin lana team som pakhate group A le B a then ni in group khat ami te voi khat theu anin khelanga point musang pani ten semi final an lutang serchip district hian an match ni na hi ni somni pani mar sang ni somni panga indrini khan khel in Aizol district 2-4-3 in an hea match in khel munam taka hen goal alu ton deuh renga serchip in 2-0 a ma hruain 2-2 in a in draw le a serchip lamian 3-2 a ma an hruai le nuwa serchip hian goal thun chun zom le in 4-2 in ma an hruaya Aizol district lamian direct free kick mu in goal a chantirin 4-3 ani le a serchip district lamin hun top dona penalty join Aizol lamian an penalty mu hi goal an chantir thei talawa 4-3 in serchip hi an chak zuita ani serchip district tan hian R1 al pek lua chingchip chuan goal ni athun ani
Serchip district hi group B a omin point li muin tebula panin an ni meka ni som ni pali bar sang ni som ni panga thotran ni a natia DFA tenen ain khel edona tebula achung bera omsai tol DFA tele pel na hun thatak ari don awangin theitop an chuarin ani Serchip DFA coaching staff a hian DFA represent Dominic Lalrem Siama manager PC Vanal Vuana coach Lalrem Puyale physio isakte omin Serchip DFA team a hian Serchip town area atangin player so panga baka khulai lu atangin player pakhat pilil atangin player pakhat te chingchi atangin player pathum te antela Serchip district ta na khel chingchi player kan nei ta chu R Vanal Pek Luwa son of Armal Soma Joseph Silalin Zola son of Silal Ming Thangale Lalpek Sanga Changte son of Lalimpuya Changte te anni Zone Pluanga Memorial Football Tournament hual tuwa khelmek ani ni som pasari mar sang ni som ni panga thotan ni atanga kheltan team som ni pakwa telna Zone Pluanga Memorial Football Tournament hual tu public playground khelmek chu ni som ni pali mar sang ni som ni panga thotan ni atangin round of 16 kheltan ani don he tournament a hian tual chung team sari le khwal atanga team som ni pani telten champion ngei tumin tournament hi anma chon ani World to GSA te ke sunan noya khel tournament hi mipuiten an hlutlen in thu kan dong World to GSA president Puwan Charan atanga thu kan dundanin tournament a hian group sang pareta thenin chung group paret atang ta chuan group tin atangin team in round of 16 khel turin ain khel kwala ni som ni pani march sang ni som ni panga indini khan group match hi khel zo ni in ni som ni pali mar sang ni som ni panga thotran ni atang hin round of 16 an khel tan don ani he tournament a hen chingchi patangin team li an tel thai ani chingchi venglai omna team pali telna ni bok group A a Dreamla var 1 wal 2 in point ruk mu in group winner an nia chingchi venglai team men point 2 mu in group runner an ni bok group B a yen Lalhimpui FC 1 wal 2 chuan point sari mu in group winner an nia HNZ Memorial FC mol pui chingchi 10 point sari ve thau mu ba se Lalhimpui FC 1 wal 2 a hian goal difference an niam zo ka wangin group runner an ni ve thung group E a team pathum telna hian Ketum FC 110 point ruk muin group winner an nia Dream Lover 2 wal 210 point thum muin group runner an ni ve thung group E a ve thau Revengers FC chingchi veng hun ero ne nei lawin round of 16 na ain langkai thei talo ani group G team palitelna veng hun FC chingchi 1 point sari muin group winner an nia New Serchip North FC te chuan point ruk muin group runner an ni ve thung tournament hi ni somni paret march sang ni somni panga zirtop ni a final hi khel tura ro man ani he tournament a hian champion in cheng sing ni sanga trophy le medal an tunga runner up in cheng sing sanga trophy le medal baka semi finalist ten cheng sang khat ve an tong don bok ani mi mallo man asan pa in siam ani poka best player best goalkeeper top scorer te atagin lo man hi siam ani don bok ani Kaushan lam chanchin blanket su in natlang ni somni mar sang ni somni pangani ngani khan chingchi vengna Christian Tharai Paul te chuan blanket su in back in tola natlang an naya natlang a hian member somni pariat natlang in blanket somnga pathum vel an su ni in thu kan dong Presbyterian atan in buat sai Presbyterian Kaushan mol pui chingchi te chuan October tla Presbyterian don tur polin thai ang in buat sin an kal chau pui mek ani ni somni pani intini khan United Pentecostal Church NEI chingchip te chuan biak in sakmek chunjomin building natlang an naya natlang a hian mi somni velan thok chuak thain in thu kan do BSI meet mang Bible Society of India chingchi branch chuan ni somni pani atanga ni thum mar sang ni somni panga chung khan Presbyterian Kaushan then tlang biakina annual meet voinga na an naya chingchi patang point meet a hian an kalnual ni in thu kan dong khati zong kha tunkar chunga thil thleng nang sa zol kan thir ho thei te chu ania kar le a min lo thlir le theu don nia